figurante, avec des poses attirantes, mêlées au ton criard des ors, resplendit au fond des décors la nudité des figurantes. Les vieux messieurs aux mains errantes serrent leurs voisines plus fort, quand sur le truc au lent et fort passent les robes transparentes. Et les tuniques enivrantes de peau d'âne et d'excelsior, sertissant au fond du décor la nudité des figurantes. Les serrures récalcitrantes des plus célèbres coffres-forts ont des bâillements de trésors devant leur mine implorante. Et dans des poses attirantes, mêlent au ton criard des ors la grâce faire de leur corps, d'autant de chutes fondérantes aux machinistes de décor, amants aimés des figurantes. Oiseaux d'hiver, les beaux retours des bois sont les retours d'automne. Quand, grelottant d'avance au premier froid d'hiver, les belles au nez rose, aux fins cheveux d'or clair, descendent l'avenue au grand trot monotone. Dans leurs chevaux anglais, un flux de vétiver monte des peaux de loutre, où leur beauté frissonne, et les morts nickelés, la gourmette qui sonne, bruit, vitesse et clarté, les nains d'un éclair. Parfois sort leurs genoux une feuille fanée, tourbillonne, et, pensive, entr'ouvrant ses yeux lourds, peut-être qu'elle songe aux défuntes amours. Non pas, chacune songe aux notes de l'année, à monsieur Malentrain, endetté, sans débours, et chacune regrette et l'empire et les cours. Princesse. Les journaux du matin ont appris la nouvelle. Princesse russe et noble à plus de 20 quartiers. Cette sœur de duchesse, altière au plus altier, débute à la Scala, vengeance de donzelle, qui de son nom de femme autrefois riche et belle, bat monnaie et, foulant les préjugés aux pieds, vend, fille de boyard, à nous, fils de mutier, ses aïeux. Et cela pour une bagatelle. 600 louis que le duc, en maladroit qu'il est, refuse de payer. Ça, ma vengeance est prête. Vous prendrez un amant. Mais l'amant, s'il vous plaît. Le public. Et d'avance amortissant la dette, le grand nom des aïeux, lui, ce soir en vedette, sur l'affiche. Et la presse apprête son sifflet. Voleuse. On ne les verra plus. Elle ni les frôleuses traînent de satin blanc ni les fins tissus d'or, dont la mère et la fille ornaient hier encore les balles du président, car ce sont deux voleuses. Le père ayant été chirurgien-major dans l'armée, on a fait au nom la faveur rare de ne pas envoyer la fille à Saint-Lazare et la mère au dépôt. Et c'est peut-être un tort, car la mère aujourd'hui va aux frais de la fille, à horizontale hausse au feutre empanaché, et qui ne vole plus sa robe au bon marché. Ce qu'on vole aujourd'hui, c'est le fils de famille, c'est le mari galant à sa femme arrachée, car c'est sa nudité charmante qui l'habille.
ordonnée. Parmi les gros de Tours et les Valenciennes, affaissés au milieu de coussins de velours, Gladia, vieille belle aux traits bouffis et lourds, rumine avec ennui les voluptés anciennes. Riche et noble et parmi les plus patriciennes, elle a connu jadis de superbes amours. Mais ces vieux désirs, les hommes restent sourds. Aujourd'hui, leurs ardeurs ne veulent plus des siennes. C'est en vain qu'au milieu des parfums énervants, combinant et les phares et les peignoirs savants, elle attend du hasard la volupté suprême d'être encore possédée. Hommage décevant. Ses invités corrects baisent tous sa main blême et la respectent trop pour aller plus avant. Étoile, avec des corsets plans et fins de libellule, tout le corps de balai, craintif et palpitant, attend, les reins cambrés, derrière un grand portant, le lever du rideau, léger comme des bulles, les tissus transparents sous les jupes de tulle, plaqués sur les rondeurs du maillot éclatant, s'entrebâillent, emplis d'un inconnu tentant, comme une étoile rose au fond des crépuscules. Les chignons allumés, comme autant de points d'or, se détachent en clair sur le bleu du décor. Déjà le lourd rideau se lève avec un râle, et les gilets en cœur, clairsemés dans la salle, brusquement redressés sous le rude qui les mord, serrent d'instant les dents sous leurs moustaches pâles. Débutante. Oui, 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 chantent des voix lointaines. Oui, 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 répondent les bassons. L'acte second commence et dans les bleus frissons d'étoiles, simulant un bois sacré d'Athènes. Parmi le frais laurier rose et les marjolaines, Titania la blonde et les folles chansons, des gais lutins, rôdeurs familiers des buissons, s'éveillent, emplissant l'air de leur turlutaine. Sous ces gazes d'argent, Titania le fait, songe à se renommer, à l'aurore étouffée. Si, sage et vierge encore, elle n'est pas ce soir. D'abord au grand critique assis là pour la voir, ensuite au directeur, enfin, sanglant trophée, à l'auteur, et le temps lui manque. Ô désespoir! Amour pur, elle est rousse, un peu maigre, un glauque cafetan vert, où rempli moiré d'ombre, ainsi qu'une eau dormante, de sa cheville grêle à sa nuque charmante. Suaire étroit, les trains, à l'aisselle entr'ouverts. Dans la fraîche harmonie adoucie et calmante, des peupliers feuillus, dressés sur un ciel clair, pieds nus dans l'herbe haute, il pose en plein air, devant l'heureux rapin qui la croit son amante. L'homme est joyeux, ravi, l'ombre d'un vieux bouleau la baigne en avivant le rose de sa peau. Elle songe à Montmartre, sous le froid qui tue, chétive, en waterproof, en souliers prenant l'eau. Elle faisait le quart, adorée et battue par la terreur d'Ivry, rouquin dit Bonnetou.
coquine, avec des gestes de coquine, petite femme des bars, verse sous snob des boulevards, des poisons verts dans des chopines. En jersey collant, en basquine, de grands yeux fous, comme hagards, sous des frisons d'or clair et pâle, ce sont les sveltes harlequines. Des gens pierrots en habit noir, qu'avec des gestes de coquine, ces chattes blanches et taquines attirent près de leur comptoir. Leurs mains perversement câlines, en servant d'heureux hasard, et leurs bouches rouges de phare ont des paroles si félines. Qu'on est fou de ces libertines qui, raillant dans le chaud boudoir, l'entreteneur en habit noir, une fois seul, les coquines s'entrebaisent en colombine, les seins nus devant leur miroir.